Kita lihat ada kucing lagi sebelah sana yang biasa saya kasih makan. Ayo, dia udah nungguin saya teman-teman. Dia udah nungguin saya dan pastinya lapar teman-teman. Tuh lihat tuh teman-teman, ya kan? Dia udah nungguin saya tuh. Ya, halo Meng, Meng, tuh kan? Lihatin teman-teman. Udah nungguin saya dia. Meng, sini, Meng, sini, Meng, sini. Tuh sebelah sana teman-teman ada juga tuh. Dia lagi nungguin juga. Nah, nanti dia kesini. Saya siapin aja dulu makanannya. Oke. Tuh, lihat teman. Nah, dia deket kan? Sini, Meng, sini. Tempat ini jauh dari tempat rumah makan teman-teman. Jadi pastinya mereka hanya berharap orang-orang yang lewat memberi makan mereka. Ini makan nih. Makan, jangan takut. Makan. Oke, saya siapin minumnya teman-teman. Minumnya saya taruh sini aja. Oke teman-teman, sudah dikasih makan. Jadi saya tinggal keliling lagi. Oke, let's go. Oke teman-teman, saya sekarang sudah berada di sini. Nih, kalian bisa lihat ya, yang tahu lokasi ini. Saya bersama si Dia nih. Si Dia, sini kamera sebelah sini. Nih, liatin lidahnya teman-teman. Tuh, lidahnya, coba lihat lidahnya tuh. Kasihan tuh teman-teman lidahnya, ya kan? Seperti itu lidahnya. Meng, kamu kenapa lidahnya ini? Tuh teman-teman tuh. Ya, makan ya. Kasihan tuh teman-teman. Oke teman-teman, saya kasih makan dia. Tuh teman-teman, dia lagi sakit ini. Kasihan tuh. Ini kucing bagus loh teman-teman. Saya kasih makan ya. Ini makannya. Ini makannya. Nih. Meng, sini. Meng, hey. Meng, sini makan. Makan nih. Nih, makan sini. Tuh, makan. Oke deh.
Alhamdulillah lah ya, dia sudah mau makan. Alhamdulillah, dia mau makan. Nah, ini aku siapin minumnya. Nah, tuh dia aus teman-teman. Nah, jadi saya tuh di tempat ini teman-teman, ya. Tempat ini namanya Setu Babakan teman-teman. Tuh, bagi teman-teman di sini tempat bagus, ya, untuk bersantai-santai. Mungkin yang sedang ini bisa ke sini. Yang di sebelah sana itu tempat-tempat ini teman-teman, tempat-tempat nongkrong. Ada warung-warung juga. Oke. Nah, ini jadi setelah saya kasih makan, ya. Nah, setelah saya tunggu selesai makan, ya, kira-kira udah agak kenyang, baru saya kasih obat teman-teman. Ini obat flu dan batuk, karena saya lihat tadi kan dia batuk-batuk, jadi harus saya obatin teman-teman. Oke. Ternyata dia memang masih lapar banget tuh. Biasanya kucing kalau makan seperti ini teman-teman, ini tuh memang dia bisa seharian susah dapat makan, dan ketika sekalinya dapat makan tuh makannya kayak gitu. Lahap banget. Tapi kalau kucing yang biasa dapat makan pagi atau sorenya gitu, dia makannya tuh ya seperti biasa, tidak habis kayak gitu. Tapi kalau ini tuh liatin deh, lahap banget dia.
Nah, ini kira-kira teman-teman sudah apa? Sudah mulai ini. Oke teman-teman, kayaknya dia udah mulai ini ya. Saya coba kasih obat batuknya. Tuh teman-teman, sampai bersih gini ya. Makanya lahap banget dia. Lahap banget makanya. Oke teman-teman, ini sudah mulai habis. Tuh, kalian bisa lihat ya. Luar biasa kan, dia benar-benar lapar. Nah, jadi ini saya langsung kasih obat ya. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Minum obatnya. Nah, minum obat batuk itu. Ya, saya lagi. Oke, udah nggak apa-apa. Ya, mudah-mudahan dia ini teman-teman bisa mendingan lah batuknya ya. Saya coba sekali lagi, mudah-mudahan dia mau. Udah udah enak itu ya teman-teman ya. Oke, saya sudah memberi dia makan. Dia kelihatan senang teman-teman, kelihatan senang dia ya kan.